Croeso i Sir Feirionnydd, yng nghwmni'r bardd o'r Bermo W.D. Williams, a does dim rhaid I fi gyflwyno fe chi. Rydyn ni yma ar ffarm Glan Llyn, ar fin Llyn Tegid, ar Berwyn, ar Aran, yn edrych lawr yn ni'n warchudiol. Golygfa ddigon I berych I feddwl nag oes na fawr ddim wedi newid yn yr hen fro hon ers cyn co. Ac I chi fel bardd WD, a brodor dwi'n meddwl o blwy, 5 blwy. Penllyn, ie. Mae siŵr deimlad braf I chi I feddwl nag oes na fawr ddim wedi newid ma ers cyn co? Wel, mae golwg felly ar bethau'n does, a hyfryd iawn ydy, meddwl bod yr hen arferion yma, bod yr hen dir a'r hen fryniau yma, a'r hen fynyddoedd yn y golwg a'r hen lyn hefyd. Ond mae yna un peth mawr iawn wedi newid, cofiwch. A hynny ydy bod y ffermydd yma, bob un dyn ni'n edrych yn rwan wedi cael ei prynu rai blynyddoedd yn ôl bellach gan y tenantiaid, gan y werin I hynny. Lle roedden nhw blynyddoedd lawer yn ôl yn rhan o stad Sir Watkin, stad Glan Llyn, a'r tenantiaid o dan fawd y Mr Tir I raddau helaeth. Rwan maen nhw'n eiddo i'r tenantiaid I hynny. A beth hyfryd iawn ydy hynny, yn ei de. Sicr iawn. Ia. A I chi siŵr yn gyfarwydd a chryn dipyn o ddiwylliant rhai o'r hen ffermdau? Ydw, dwi'n gwybod amdanyn nhw da iawn. Dyma chi ffynon gywer ar ein cyferni fan hyn, neu ffynon gywair fel y basau Parcheiros Bowen oedd yn offeiriad yma hyd yn ddiweddar iawn. Felly basau fo'n I galw I ffynon gywair. Ac wedyn, da ni symud I bentre piod, acw bentre piod, o flaen y coed pin ac o'n fan acw. Enw da, fyswn I feddwl, piod. Dyna'r deryn cyntaf welais I madd oedd pioden. A dwi'n siŵr bod gynnu nhw bentre yn y fan acw, yn y coed acw. Dwi wedi gweld nhw yma. Piod, do. Wedyn, os dychwch I ffordd acw, da ni'n mynd heibio I bant y march ac at hen ffermdy enwog iawn, sef Sechwedd Ystrad. Acw fo ar y drym ac o'n feddwl, a'r cyeg leisio'n gwrdd anna fo. Wel, mae hwnna'n hen gartre I ysweiniaid canrifoedd a fi. Yn oddwyr beirdd, ac mi fydda'r beirdd yn ymgrasglu, a mae lawer I hen gywydd wedi ysgrifennu I Lechwedd Ystrad cw, ac wedi ganu neu I ddeud yno. Wel, mae'n dda iawn meddwl bod yr hen lefydd yn dal I fod. Ac nid yn unig draw anco mae 'na newid. Mae 'na newid arbennig yn y ffarm hon, ffarm Glan Llyn. Wel oes. Fe fydd 'na garafannau ymhen ychydig fisoedd yn dod i'r fan yma hyd at drws y ffrynt. Wel bydd. A'r defed o'r meisydd wrth gefnu ni'n goffo cilio dros dro. Newid mawr. Wyddoch chi rhyw fath o drawsfeddiannu, ond nid trawsfeddiannu llwyr. Dwi'n deall fod rhai o'r hen arferion yn para'n fyw yma. O, oes. A tipyn o'r hen naws yn para'n fyw yma. O, oes. Mae'r croeso Na chi. mor gry ag erioed. A yn camp ni fi ceisio cyfleu rhyw gymaint o naws, yr hen yng nghanol y newydd. Ia, dwi'n meddwl. Ar ei drywydd e. Ia, wel, hynny rawn I rwan. Iawn. Ia.